liwat. Asinin paglikay ko man sa mga pag-alaman, asin gabos na ipagkakasala ko sa imo. Naguhulaw man ako ning pagkumpisal, asinin pagutob ko man kan mga penitensya na itutugon sa ko, nin pagkukumpisalan kong padi. Tara kagurang ng kong Diyos, idunudulot ko sa imo ang buhay ko, asin ang mga gibo ko, patin ang mga sakit ko, tabayad ko iyan kan mga kasaalan ko gabos, asin nananarig na gayo ako, kan pagkahirak mong daing kasagkoran. Ta ipapatawad mo sa ko iyan, huli kan mahal mong dugo, patin kan pagkagadan mo sa krus. Asin ta itatao mo sa ko, ang mahal na grasya mo na iyo kong ikalikay sa maraot. Asin ikapagdanayon sa marhay, sagkod sa pagkagadan ko. Amen. Emno. Bukaon mo, Senyor Diyos, ang nguso niya mo gabos, sa pag-umaw mi pagbantog, kan ngaran mong nangungurog. An puso mi hugasan man, kandigtang mga kasalan, an una-una siring man, sa gibong may pag-alaman. Asin papaglaadon mo ang puso nin mga tawo, sa pagkamuot sa imo, kan pagpangadji nin rosaryo, kan maliputok mong ina, si Berhen Santa Maria, asin papagkaniguang magdangog, ang pangagagda. Ang samuyang pag-apod sa imong aking si Jesus, sa atubang mo mabantog sa gabos pang mga santos. Huling kasanto-santusan, ang aki mong sinanglitan, pagka Diyos kasaroman, nin Espiritu Santong mahal. Kamong mga nabubuhay, asin nagahadi man, sagkod sa daing kapinonan, asin daing katapusan. Pamibi sa gabos na aldaw, udaing kasagkoran na ilaw, ama ka kan ikaduang persona, ilaw na sinanglitan, sinasamba ko sa bilog na kapakumbabaan, asin pinapasalamatan mi, nindaing katapusan, huli kan pagwaras mo, patin pagbugta ki Maria, na totoong ginibo mo sa pinagkaniguan na kamahalan. Liwanag asin kahalangkawan sa pagkainang totoo, kan bugtong mong aki, inang kasanto-santusan, asin bantog na esposa kan Espiritu Santo. Magdalita ka, mahal na Reyna, na ipagwaras mo ang sa imong mga biyaya, asin kairakan mo man ang mga parakasala, tanganing makabalik sa grasya ning kagurang nantang Diyos, tanganing iyong magdanay samo sa pagkagadan. Kahirakan mo man ang mga nagsasamba sa anito, asin sa mga erehiya na mapagkamidbid kan totoong karahayan, patin ikahirak mo sa muya ang samong inahagad kaining nobena kan magkakanigo sa mahal na Diyos, asin sa galang na makuri sa imo. Amen. Dalit, umalinigo na prinsesa, aki kan Diyos, Ama, pinagtaratara ka ni Gabriel, pagsugua, ang aking bugtong kan Diyos sa imong tulak nag-erok, pinili kang pinaurog sa mga babae gabos. Pag umawon ang Diyos Ama, asin aki, asin Espiritu Santo. Siring kan pag-umaw sa kainot-inote panggayo sagkud panaman ngunyan magkagurang man. Amen. O kabanal-banaling Berhen Maria, mantang ika ang pinagkanigo na ina kan aki kan Diyos, na daing kasagkoran, na itao sa imo ang pagkamidbid, asin kaliwanagan, na ikaliwanag mo sa ibilog na kalangitan. Nagngayo-ngayo kami sa imo, na paliwanagan man kami ngunyan, na buhay pa asin sa oras nin samong pagkagadan. Asin tawan mo kami nin bagsik na sukat, ikatumang niya mo sa mga kaiwal nin samong kalag, tanganing dai kami mapanguyog o magdayaan, kan sa indang mga pagsugot, asin magsarik giraray sa samong pagtubod sa mahal na Diyos, asin pagkamuot sa imo. Amen. Tara kagurang nan Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nan tan Diyos siya on sa imo, pinaorog kakarahay sa mga babae gabos, asin orog pakarahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, ina nin Diyos, kaming makasaalan, ipamibi mo ngunyan, asin sa paghingagdan niya mo. Amen. O palada na Maria, esposa kan Espiritu Santo, pinagtaratara ka ni Simeon asin ni Ana, inumaw kang daing siring kan mga pastores sa bilin, malinaw orog sa
salming an sa imong pagkaberhen. Pagumawo ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kan pag-umaw sa kainot-inot ti panggayo sagkod panaman ngunyan magkagurang man. Amen. O kagurang na niyamong kasanto-santo sa na Berhen Maria, pinili ka nin Diyos na daing kasagkoran, nakikimahira kami sa imo na daimo kami suhayan, sa oras nin samong pagkagadan, na iparayo sa samo antibaad ng kapangyarihan nin sa imong kaiwal. Amen. Tara kagurang nan Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nan tan Diyos, siyaon sa imo. Pinaorog pakarahay sa mga babae gabos, sa sinorog pakarahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, kaming makasaalan, ipamibi mo ngunyan, asin sa paghingagdan niya mo. Amen. O ina kan Diyos aki, babaeng orog kabini, pagalang man binati ni Isabel si imongani, ikaan orog kapaladan sa gabos kaining kinaban, pinili ka na iidkan kan aki kan Diyos na mahal. Pag-umawa ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kan pag-umaw sa kainot-inot ti panggayo sagkod paman ngunyan magkagurang man. Amen. O Berhen Maria, ulitay ka ang piniling esposa na namumutan kan Espiritu Santo, asin tay pinagpano kanin grasya. Siring man na ikinahirak mo sa oras ni samuyang pagkagadan, na ipagwara sa kalagnya mo ang mga mahamiso na pagkamuot, tanganing umami sa samo antibaad ng mga sakit, digdi sa daga. Amen. Tara kagurang nan Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nan tan Diyos, siyaon sa imo. Pinaorog kakarahay sa mga babae gabos, as sinorog pakarahay ang sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, kaming mga makasaalan, ipamibi mo ngunyan, asin paghingagdan niya mo. Amen. O simbahan na mapalad nin Santissima Trinidad, ilaw ka na maliwanag, ilawi ang samong kalag, ika an ilaw, ina ko ipaliwanagi kang grasya mo, an puso nin mga tawo, butunga na mapasai mo, pamibi sa inot na aldaw. O maugayo na Berhen Maria, ina kan orog ka banal na aki, naugma kami sa irarom kan sa imong buot, huli ta ika anina asin esposa, kan ilaw na daing ginikanan, ta ika sanang totoo an magkakanigo, sa siring na kamahalan, o inang kabanal-banale, liwanagi nga ni ang samuyang kalag, kung magadan kami digdi sa kinaban, asin makanultol kami kan totoong dalan, asin makamidbig kan totoong Diyos, sagkod makaabot kami sa kabanalan, asin magsulsul kami kan samong mga kasalan. Tara o Santa Maria, asin ina niya mo, kairakan mo kami nin mahal na pagtubod, pagsarig asin pagkamuot, mantang ipinaliwanagan mo ang mga tao gabos, digdi sa kinaban, hulikan sa imong mga mahal na ulit. Magdalita ka, mahal na Maria, na kairakan mong tawan kami nin malinaw na isip, tanganing mamidbid niya mo ang samong mga kasalan, asin ipagkumpisal niya mo patin pagulawan nin totoong pagulaw, nindain na pagkasala liwat, patin ang samong hinahagad kaining novena, kan magkakanigo sa buot nin Diyos, awot pa Jesus. Maguntok ning kadikit asin maghagad kan mga kaipuhan. Ama niya mo na yaon sa langit, sa langit. Ano mo ang mapanon? So, daw itao mo sa mo yangon niya, nasin patuwada kami sa mga kasalan. Amen. Kasi nare kami pagdara sa sagot, kundi agawa kami sa sa maraot. Amen. Tara, kagurang nan Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nan tan Diyos, siyaon sa imo. Pinaorog kakarahay sa mga babae gabos, sa sinurog pakarahay ang sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, kaming mga makasaalan, ipamibi mo ngunyan, asin sa paghingagdan niya mo. Amen. Pag-umawa ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Amen. Siring kan pag-umaw sa kainot-inot ti panggayo sagkod pa naman ngunyan ang magkagurang man. Amen. Antifona. Gozos.
Tryphona, Santa Maria, tabangi ang mga makahirak-hirak, suruga ang mga maluya, arangaha ang mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampuna ang mga kapadian, danguga ang mga babaeng deboto sa imo, asinan sa imong tabang, mamatian kan gabos na nagaarang sa imo. Tuguti akong makapag-umaw sa imo, Berhen di Salvasyon. Tawan sa mo ang bagsik laban sa samong mga kaiwal. Mamibi kita. Kagurangnan, warasan sa imong mga surugoon, ang danay nakarahayan sa awa kasin sa kalag, sa tabang ni Maria, Berhen di Salvasyon, ina ni Kristo, ina kan Diyos, makaligtas man lugod kami sa kasakitan, ngunya na panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Gawi nin pagdosay, Santa Maria, inang mapagampon, ina kan Diyos, pinangidam daing kasalan, sa pagdarakan para tubos ning kinaban, 12 gatos may 50 taon, na ikauya sa samuya, kami nagpapasalamat sa dai mabilang na mga milagro, para sa karahayan kan samong mga kalag, na iwinawaras mo sa mo, puon ika apodon, asin arangon mi sa ngaran na Berhen di Salvasyon. Idinudusay mi sa imo ang bilog ming buhay, sa diri mo kami, buot ming magdanay sa sadiri mo sagkod paman. Pano kaning grasya asing kagayonan, ika ang panalminganin sa mong mga pamilya, halea sa samuyang mga banwaan, ang mga maraot na gibo kan demonyo, asin gibuhaan sa mong runa, na paraiso ning kabanalan sa Kristiyano. Sa irarom kan sa imong pagampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, ang pagkaminuoton nin mga mag-agom, sa edukasyon Kristiyana nin mga aki, ang espiritu nin pamibi, asin ang gibong herak sa kapwa. Kami gabos danay na dumulok sa imo, asin nangangako na halion mi an anuman na laban sa tugon nin Diyos. Urog na ang kontra sa matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ampuna ang mga pamayo kan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan. Likayan sa kasalan, asin karatan ang gabos niya mong katuod, asin mga pinagkakautangan nin buot. Sangkubikan sa imong manto, ang samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan, asin katoninongan. Bendisyonian sa mong mga rugaring, ang gabos niya mong pagingowa, ang samong kabuludan asing kabaasan, ang samong mga tinanom asin negosyo, na ginigikanan nin samong kabuhayan, sa bagsikan sa imong tabang, pamibi asin pagsorog. Magdanay lugod kami sa pagkamuot, asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan kan Ama, kaiba kan aki, asin kan Espiritu Santo, na bubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanoan kan mga panahon. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog po ang gabos para sa opening hymn kang St. Jude Novena. Ansat Hearts so filled with sadness, Savior, call on you. Turn our tears to gladness.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another, then being at peace with you in each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good. If it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Consoling comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuse of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibilaban sa bagyo asiniba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, tulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, ulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asinulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang.
Daimi na sabutan as sinautoban sa imong kabutan, natamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya, namamatian minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kidaman. Uli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kung hindi ka mamumuto na Ama, sa mo kami minahagan ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Ang tabayan mo kaming magtalubo na magiging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na kan aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po muna ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na banggi po sa inyong mga tugang. Ang satuya pong mga masentensyon, siyo po ang mga minasunod, mga pasasalamat sa kahagadan kang Hismondo family, ni Joven Bailonen family, ni Babe Mesa, kan Clarissa Soniega and family, Olaguer and Pabericio family, Mr. and Mrs. Jaime Martino Antes, Mr. and Mrs. Francis Limuel, Lay Fatom Liagono, Norin Fotalan, for the gift of life, sa kahagadan ni Angelina, for the gift of life of Bernadette Cano, sa kahagadan ni Rene and Royce, for all the blessings sa kahagadan ni Christian Sardon, sa special na kahagadan kan mga minasunod, Oira and Austero family, Christine and Daniel Napili and family, Buena Obra family, Pocholo Carlo Agosto, Anonymous, for good spiritual, physical health, and safety of my family, sa kagada ni Rosie Azopardo Cantara and family, for Janelle Reyes, for favorable result in a professional pursuit, sa kahagadan kan Arabia and Reyes family, for the upcoming PNLE exam and NLEX exam, ni Cristina Villanueva, for board exam for psychometrician by Cyril Ann Tumbaga, for continuous healing of May Joanne and Milagros Hismondo, kan Hismondo family, to pass the board exam of Janzel and Leo, kan Dato family, for Angela Marie to pass the PNLE, kan Calyos and Orara family. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, Froilan sa kahagadan ni Rosie Azopardo Cantara and family, Emelda Jose Gracita kan Advencula family, All Souls kan Hismondo family, Cecilia kan Cabrera and Austria family, Agosto Lilia Norman ni Babe Mesa, Nora Noel kan Bolo and Olfendo family, All Souls kan Buena Obra family, Bernardo Loreto Marlo kan Salaminyo family, Jeffrey Evan kan Dato family. Banwanin Diyos, tindog po ang gabos, sa sinawito niya to an awit sa pagpuon. Kaburangan,
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ining selebrasyon tapo ngunya nabanggi, tulong kabtang, tulong selebrasyon. Enot, tiripon kita in honor of our dear patron, Saint Jude Thaddeus. Ikadua, primerong aldaw po ini kan satuyang nobenaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion, patrona kan diocesis. Sa diocese, tapos na ang diocesan fiesta kan 3rd Saturday of August. Pero digdi sa satuyang local community sa parokya, ang fiesta sa August 29. First day ngunyan kan novena. Asin ikatulo, tamang-tama, ang August 20, fiesta man nin saro pang santo, si Saint Bernard Abbot, sarong Marian devotee, na muot nagayo ki Santa Maria, sarong Abbot, po nanta ang selebrasyon. Ako untaan sa tong mga kasalan. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Kristo, maherak ka. Kristo mahera ka. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Mamibi kita. O Diyos, na naggibo ki San Bernardo Abad, na magbanaag sa saimong simbahan, asin magliwanag sa higos para sa saimong harong. Warasan sa mo, hulikan sa iyang pamibi, na kaming liputok sa siring na espiritu, padagos na maglakaw bilang mga aki nin liwanag. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Himation po niya to an inot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro ni Propeta Ezekiel. Olay nin kagurangnan, ipapahiling ko ang kabanalan nin sakuyang dakulangaran na pinagbasang-basang sa mga banwaan, na ang sa indong pinaglanghadan sa tahaw nindo. Dangan makakamidbid ang katawuhan na ako ang kagurangnan, huli ta sa atubang ninda, papatunayan ko ang sakong kabanalan huli sa imo, olay nin kagurangnan. Huli ta kukuahon ko kamo hali sa mga banwaan, titipunon ko kamo hali sa manlain-lain na runa, asin dadarahon ko kamo sa sadiri nindong daga. Wiwirikan ko kamo nin malinig na tubig, asin malilinigan kamo kan gabos nindong kaatian, asin hahalion ko sa tahaw nindo ang gabos nindong mga Diyos-Diyos. Tatawan ko kamo nin bagong puso, asin bubugtakan ko kamo nin bagong espiritu. Hahaleon ko sa indong hawak ang pusong gapo, asin bubugtakan ko nin pusong laman. Ilalaog ko sa indo ang sakong espiritu, asin gigibuhon kong maglakaw kamo sa sakuyang mga tugon. Mag-ingat kamong makautob kan sakong mga pagbuot. Mag-iero kamo sa daga na itinao ko sa saindong mga magkurang. Asin kamo magiging sakuyang banwaan. Ako magiging sa indong Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Papabuloson ko sa indo ang malinig na tubig, asin huhugasan ko ang gabos nindong mga kasalan. Papabuluson ko sa indo ang malinig na tubig, asin huugasan ko ang gabos nindong mga kasalan. Pusong malinig lalangas ako, O Diyos, asin espiritong maimbod tawan sako. Hare ako pagsikwalan sa saimong atubang, an sa imong banal na espiritu, hare paghalea sako. Papabuluson ko sa indo ang malinig na tubig, asin uugasan ko ang gabos nindong mga kasalan. Giraray paugmaha ako kan sa imong kaligtasan, buhaya ako
Buhayas ako an espiritu nin kaludukan, itutukdo ko sa mga masumbikal an sa imong mga dalan, asin an mga parakasala mabalik giraray sa imo. Papabuluson ko sa indo ang malinig na tubig, asin uugasan ko ang gabos nindong mga kasalan. Huli taday mo ikinakaugma ang mga dulot, magtao man ako nin dulot, dai mo aakuon, an sakuyang dulot o Diyos, iyo an espiritu na nagsusulsol, puso na rinunot, asin mapakumbaba, dai mo isisikwal. Papabuluson ko sa indo ang malinig na tubig, asin uugasan ko ang gabos nindong mga kasalan. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram giraray sa paagi nin mga parabola. Sabi niya, an kahadean nin Diyos, nakakabaing sa sarong hade na nagpakasal kan sa iyang aking lalaki. Sinugo kan hade ang mga sorogoon, tanganing alukon ang mga tawong imbitado sa kasal. Alagad ang mga imbitado, dai nagturunga. Giraray sinugo ang iba pang mga sorogoon, asin ipinasabi, tarami ang mga imbitado, andam na ang bangkete, ang mga baka binuno na, ang gabos andam na, madya ka mo sa kasal. Alagad da isinda pinagmangno kan mga imbitado. Ang saro nagduman sa uma, ang saro sa iyang negosyo. Mantang ang mga sinugo, dinakop kan ibang mga imbitado, kinulgan asin ginadan. Ang hade na anggot, sinubol an sa iyang hukbo, ipinagadan itong mga paragadan, asin ipinasulo an sa indang mga banwaan. Dangan, nagsabi sa mga surugoon, andam na an kasal, alagad ang mga imbitado, daimaninigo. Kaya, paduman kamo sa mga tinampo, asin imbitaran nindo, gabos na sa indong manumpungan. Nagluwas ang mga surugoon, nagduman sa mga tinampo, asin tinipon ang gabos na manumpungan ninda, ang mga marhay, pati ang mga maraot. Ang sala kan bangkete na pano nin mga bisita. Paglaog kan hade, nangalagkalag sa mga bisita, asin namasdan na may saro na dain nakabadong pangkasal. Sinabihan, katuod, paanong nakalaog kadigdi na dain nakabadong pangkasal? Ang lalaki, dain naggirong. Ang hade, nagsabi sa mga katabang, gapusan nindo an sa iyang kamot asin bitis, dangan tapukan sa luwas, sa kadikluman, duman ang pagtangis asin pagragot kan mga ngipon. Huli takadakol an inapod, alagad dikit an pinili. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. The gospel is a picture of the end times. Sa katapusan, iimbitaran kita sa bangkete nin langit. Heaven is a banquet. Kaya kada bes po na nagsisimba kita na arog ka ini, nagtitiripon kita sa palibot kan lamesa, nagbabangkete po kita. So in a way, you could think that the Mass
is a rehearsal. Nagpa-practice kita kan langit. Arog daa kaini ang langit, sabi ni Jesus. It's a banquet. Kaya lang, bako gabus na iniimbitaran, nag-iiyo. An iba, habong mag-atindir. Mahilig kitang magsabi, iyo po, gigibuhon ko po yan. Pero, saka na. Saka na. Ma-exercise po ako. Pero saka na, tawibis na ngunyan, Lunes na lang aning magayon ang schedule. Iyo aayuson ko ang mga papeles, pero atsana ta nagsi-cellphone pa ko. Iyo aapudan ko siya, pagdain ako busy, pero nalingawan man apudan. Iyo masorry na ako pag ready na ako. No arin daw yan. Daiman sinasabi na habutang gibuhon, gigibuhon man, pero bako ngo nangon yan. Ano pong apod tadigdi? Sa Ingles, anong apod? Letter P. Procrastination. Sa Tagalog, letter P man. Pagpapaliban. Sa Bicol, letter P man. Pinagpapaliman-limanan. Why? Why do we do this? Nata nagpo-procrastinate, nagpapaliman-liman. Dakul pong rason, number 1 na rason, hugak. Kahugakon. Ikadua, paano pag ginibo ko, may katakod na demand. Halimbawa, if I do this, may kasabay na effort, may kasabay na discomfort, o kaipuhan kong mag-confront nin feelings, nin kapwa, o pag ginibo ko may katakod na sacrifice, o hahagadon sa ko na magbagong buhay, aday nango na. Saka na. Dakulon kaipuhan gibuhon. And in the spiritual life, many times we also postpone God. We procrastinate with God. Because we know that if we follow God, if we take Him seriously, He will demand conversion. Kaya, day ko nango na seryosohon ang prayer life ko, tabaka kaipuhan kong magbagong buhay, saka na ako mabagong buhay. Later na ako ma-confess. Makonpisal ako, pero bako nangunangon yan, ta baad kaipuhan kong aminon kay Father, na igo akong sala. Saka na ako mapatawad nin kapwa, because if I forgive, kailangan kong lunukin ang pride ko. Wag na muna, ayoko pa, gusto ko pa yung pride ko. So, maybe I want God, but I prefer a specific kind of God. God who is easy and convenient. Ay pag si God, demanding na, ayoko na ng God na yan. Doon lang tayo sa God na madaling samahan. My dear friends, this is what today's gospel is about. Jesus told us the parable of the wedding banquet, the wedding feast. Sa satuyang tataramon, reception sa kasal. Sabi, igwada ang sarong hade na nagpakasal kan aking lalaki. Pero sa mga inimbitaran, dai nag-aratindir. Sabi kan saro, igwa akong, maduman ngo na ako sa uma, may gibo ako. Sabi kan saro, alag ngo na ta, mangnuhon ko ngo na so negosyo ko, dai na ngo na ako maatindir. Notice, dahil man po sinabi kan mga inimbitaran that they don't want, that they don't like the king. Ang sinasabi ninda, may iba sindang gigibuhon. Hindi naman sa ayaw ko. Meron lang akong ibang kailangang tapusin. Dear friends, we have to be careful about this. This is a danger in our spiritual life. Hindi naman natin sinasabing, ayaw ko kay Lord. Pero ang sinasabi natin, ganito, iyo mapangadji ako, at tiyan, pero nalingawan na. Pag day na ako busy, ma-serve na ako kay Lord. Next Sunday na lang ako masimba, makumpisal na lang ako. Makumpisal ako, pero bako nangon yan. Papatawadon ko na ang kaiwal ko, pero di pa ako ready. No rin daw siya magiging ready.
Hindi naman sa tumatanggi ako, pero ipagpapaliban ko muna. Perhaps we should face the difficult question. Igwa pong uncomfortable question na katakod ini. Kung ang pag-oo ay paulit-ulit na pinagpapaliban, oo pa rin ba yun? If I keep on delaying my yes, is it still a yes? Sabi kan mga abogado, justice delayed is justice denied. Kung matagal ibigay, para namang ayaw ibigay. Igwada pong 4 na klase nin tasks. So mga OC, saka mahilig sa mga planner and calendaring kang mga events, parehas ko. Igwada pong 4 na klase nin tasks ang tawo. Baka nadangog na nindo ini. First, important and urgent. Ibig sabihin, importante, mahalaga. Urgent, kaipuhan mo niya natulos. First type. Second type, important but not urgent. Third type, urgent but not important. Fourth, what is the fourth? Not important, not urgent. Tawan tanin examples nga ning ma-picture ta kung ano ang tasks kan tawo. Not important and urgent. An aki mo may hilang, kay puhan sang darahon sa ospital tanganing mapadoktoran. Is it important? Yes. Is it urgent? Yes. Type 1. Type 2, matipig ka nin mga linabhan. Is it important? Yes. Is it urgent? Mamaya na. Ma-cellphone nga na ako. Pwede man nga ning day na yung tipigon. Nakakatuwa ang generation natin, nagkaisa na tayo na hindi magplantsa. Ikatlo, urgent but not important. Halimbawa, nagdo-doorbell yung kapitbahay mo. Kuliton, doorbell. Alam mo naman na chismis lang naman ang dala niya. Is it urgent? Yes. Is it important? No. Type 3. Type 4, not important, not urgent. Halimbawa, mahiling ako nin video sa cellphone, mga reel. Is it important? Is it urgent? 4 types. Question. Your spiritual life, which type of task is it? Pag mapangadji ako, is it important? Yes. Is it urgent? Hopefully. Takadaklan na beses, pag spiritual activity, masimba, maprosesyon, manobena, type 2. Important, pero parang hindi naman urgent. Maray pa ang trabaho, may deadline. Maray pa ang bill sa kuryente, may due date. Maray pa ang mga appointment, piglalaag sa calendar, pero ang spiritual life, bala na. Sa Domingo, masimba ka? Depende kung mamata ako. Anong oras ka masimba? Halaton ko na kung mainit, kung mauran. Depende. Ma-pray ka at yan? Kung di pa ako tungka, ma-pray ako. Meaning, God can wait. God is not a priority. God has no deadline, no due date, no appointment. Ang santong pigse-celebrate tango niyan, si Saint Bernard of Clairvaux, kanhubin pa, pinangaki po ining mayaman. Kadakol siyang pwedeng gibuhon, mayaman nga ni siya. Pero binayaan niya po ang gabos na kayamanan, naglaog nin monastery, naging monk, naging sarong abot. Dai nagpaliman-liman, kundi nag-respond tulos sa mahal na Diyos. Asin dahil dahil siya nag-delay, aki pa siya, naglaog na tulos sa monastery, dakulon po siyang nahaman. He accomplished many things. He wrote many books. He taught us many prayers. I'm sure, kabisado po kan nagkapira sa tuya, ang saro sa mga prayer na tinukdo niya, an memorare. Have you heard of it? Tuom kan iba. Remember, O most gracious Virgin Mary,
that never was it known that anyone who fly to thy protection, implored thy help, or sought thy intercession was left unaided. Si Saint Bernard po ang nagtukdo kaiyan. He was a lover of Mary. He loved the Virgin Mary that he wrote many books for the Virgin. Tamang-tama na pinupo ng taan nobinaryo kay Nuestra Señora de Salvacion sa misa para kay Saint Bernard of Clairvaux. Na dai nagduwa-duwa, kundi tulos-tulos nagsimbag sa mahal na Diyos. Mga tugang, ano pong babalunon ta hali sa misang ini? Haputon an sadiri. Ano ba ang matagal nang hinihingi ng Diyos na hanggang ngayon ang sagot ko? Saka na, Lord. Saka na, pag hindi na ako busy. Saka na pag okay na ang lahat. Saka na pag ready na ako. Let me tell you a secret. Hindi po yun darating. There will never be a time that you're not busy. There will never be a time that you will be fully okay and fully ready. Wala pong ganun. Sabi kan sarong Filipino philosopher, Father Roque Ferriols, a Jesuit, sabi niya, in the spiritual life, lundagin mo, baby. You have to risk. You got to jump, even if you're not ready. Narumduman ko po kan when I was 22 years old. Nagtutukdo po ako, dating teacher. Hinapot ako nin sarong padi, sabi niya, Jem, noarin ka na malaog sa seminaryo. Sabi ko, saka na, Father, pag ready na ako. I will never forget what he answered. Sabi niya, Jem, you will never feel ready. You have to enter now. Paano kung pirmi kang busy? Dai ka na mapangadji. Paano kung dai ka maging okay saka maging ready? Dai ka na masimba? Paano kung wara ka ng natatadang oras? Tamadalion magpaliman-liman pag iniisip mong, I still have time. What if you don't have time? And so, dear brothers and sisters, in this Mass, let us pray that we may stop preparing to begin. Let us begin. Assignment. Pakilaag na po sa calendar kung noarin ka ma-exercise. Tagal na yan. Nung New Year pa yan, paki-calendar na po. Ikadua, i-calendar ang prayer time. Noon, ang prayer time ko, bala na kung mamata ako, bala na kung feel ko pa. But I discovered something helpful in my spiritual life. I put my prayer time in my calendar. If the Lord is important, He deserves it. If I make appointments for my doctor, for my friend, for important people, why can't I do the same for my God? Put the Lord in your calendar. He deserves it. He gave you your time. He deserves it. So mga kaipuhan, kahurunan na. So mga chat na pigpaparasiirip mo lang, pakibuksan na po. So kaipuhan, patawadan na po yan. Stop waiting. You don't know if you have time. Tabangan lugod kita kan mahal na Diyos, pakusugon an satong buot, dai na pagpaliman-limanan an kabanalan.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagrurumdum ki Santa Mariang Birhen, Nuestra Señora de Salvacion, nagdudulot sa imo kan samong mga atang, na mimibi, napakusugon kami kan pagkatawo niya, na nagdusay kan sa iyang sadiri sa krus, bilang daing digtang dulot sa imo, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangangalas sa kauswagan kan gabus na santos, asin urog ng gayo sa pagrumdum ki Santa Mariang Birhen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagayan niyang pag-umaw. Tatotoo, darakulang bagay ginibo mo sa gabus na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkahirak. Kando ngawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin tinao mo huli sa iya an paraligtas nin tawo, an aki mo si Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya, kaiba kan mga santos sa sinangheles, sarabay kaming nag-uumaw kan sa imong kamurawayan. Diyos in mga ang langit asin nagamanon kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Inaligid sa ngalan kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ipinapahayaw
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora de Salvacion. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong patron, San Judas Tadeo, si San Bernardo, hasinan gabos na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan kagurangnan. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Ansamong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang magpatinaraohan po kita nin katuninongan.
Uya si Kristo, aki kan Dios, aki ni Birhen Maria, siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Please kneel.
prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to your bodied health, that in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray for you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Please stand. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan mga langit non na sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo, na kaming magalang na nagrurumdum ki Nuestra Señora de Salvacion, magkanigong makisumaro sa bangkete, sagkod paman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa diit na paisi. Magkakaigwa po nin second collection, para po ini sa pagmantiner kan pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot po sa 26,084 pesos and 55 centavos. Anambag niya to sa siring na oras nin misa, nagabot po sa 4,816 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 7,814 pesos and 20 centavos. Siring man, ngunya na aldaw po, nagpuon na ang misa nobenaryo para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion. Sa oras na alas 6 ning pagkahapon. Sa mga aldaw ni Huwebes, Sabado, asin Domingo, ang nobena mapuon sa oras na alas 5:45 nin hapon, sagkod po ini sa Agosto 28. Sa Domingo, Agosto 23, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday. Kun sain, dadarahon tapuan sa tong mga tada canister, asin i-offer po ini sa offertory. Maawot mi man pong pasalamatan ng mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 5,000 pesos, 1,100 pesos, 1,000 pesos, 400 pesos, 300 pesos, 200 pesos, apat na anonymous for 500 pesos, Teacher Alex, 1,000 pesos, Roderick and Elnis Dilavin, 500 pesos, Diyos mabalos po. Matindog po kita. Asin bilang pagtapos awitan ta si Birhen Maria, Reina nin Apostoles, Nuestra Señora de Salvacion. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes
Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genetrix, Ut dignificiamur promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ninda Birhen Maria asin San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva!